Pangadyantaya ing orasyon. King lagyuning ipa, ampon ning anak, ampon ning Espiritu Santo. Amen. Ing anghel ning Ginoo, pepabalwane ing Birhen Maria. At kinagliya lalang ning banal na Espiritu. Bapu Maria, metmo ka king grasya, ing Ginoo at ka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, i Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin mo kayo makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi, iyanasa. Ani ko alipa ning Ginoo, Malyari kabud ka na ako, anting kingkas mong amano. Bapu Maria, metmo ka king grasya, ing Ginoo at ka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, i Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin mo kayo makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi, iyanasa. Ing divino verbo, mi katawan niyang tao. At may kisaut ya kaya katang. Bapu Maria, metmo ka king grasya, ing Ginoo at ka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, i Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin mo kayo makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi, iyanasa. Ipanalangin mo kami, o Santang Induning Diyos. Baming apang ngayon tuliran, nabangnan ng pangako ng Jesucristong ginuta mo, iyanasa. Manalangin tamo. Tapukanan mo sa apong grasya, ginuming Diyos, ding kaladwami, at ampat king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawa ng taong Jesukristong anak mo. Uli na naman ning pamaylasan at kamatayan king krus, apakyabutan mi naman sana, ing ligaya ning pangasubli ng mebye, alang-alang sa puiti, king ginumi muring Jesucristo. Amen. Ligaya king Ipa at king Anak at king Espiritu Santo. Antimuing sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit manggaman king alanangga, iyanasa. Ligaya king Ipa at king Anak at king Espiritu Santo. Antimuing sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit manggaman king alanangga, iyanasa. Ligaya king Ipa at king Anak at king Espiritu Santo. Antimuing sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit manggaman king alanangga, iyanasa. King lagyuning Ipa, ampon ning Anak, ampon ning Espiritu Santo. Amen. Pakisabi mi pong pakasiguraduan na isulat ka rin kaya katamong contact tracing forms in kompleto ang pong updated na detalye at isulod nila pong masalese rin kaya kayong face mask hanggang pong mayaring misa at agkatan la po ding malda na makyabe tamo po king pong makibat ka ring dalit, panalangin at kanta kabang magmisa. Dakal pong salamat. Pasibayo po, mayapayabak po kaya kayungan. Mitipon tamo po ngeni batayang samban, purian at pasalamatan. Ing malugod at mapamakalulong Diyos. Kaniting Santa Misa, pasalamat po, lapo ding makatuki. Para king kapasalamatan da po di William Yao, the family of late Felicidad Manansala, Waldorf and Rosal family, Helen San Pablo, Florentina Alves, Ager David, Zenaida David, Ludi Rivera, Our Lady of Lourdes, Loy family, Jose and Pauline Celso and family, Vernon Victor Young Jr. and family, Aileen Nestor de Jesus and family, IC and Eric Stainsland and family, Norwin de Jesus and family, Noriel de Jesus and family, Craig Schaffer and family, Arthur Gold and family, Benny Dickerson and family, Christian Joy and Mark Eufemio. Para king Aldo anibersario ng karelang kakibaitan dari Nelly de Guzman, Mirna de Guzman, Diding Lumboy,
Emer Tan, Tony Tan, Margie Kabongbong, Charles Yao, Rael and Mary Margaret Limbico, Helen Espirito, Lordino Salonga. Para king kayadwanda at pamantame ning banal na Espiritu, daring pamilya at kakalugura ng Father Noli, Father Meg, Father Mark, and Father Marvin, HRP staff and mandated organizations, Mario Trinidad Lazatin and family, Rodolfo and Vice Governor Lilianani Pineda and family, Governor Dennis Sanyoli Pineda and family, Rosel Pineda, Sel Puno, Cecilia Miguel de Castro, Alan and Eda Vitug and family, Lincoln Baluyot and family, Holy Angel University Community, Grace Santa Ana, Joel Santa Ana, Juan Jose Santa Ana, Noel Manangkil, Josephine Gonzalez, Marian Manangkil, Evangelina Manangkil, Mary Ann Aquino, Eliana Joaquin, Leonila Dato, Merlita Sharp, Rose Gutierrez and family, Ms. and Mrs. Ronald Lino, Gerald Lino, Aki and Roma Alupitan, para king kapaldanan pamikakatawan ang pong espiritual ng Joy Espino and children, for good health and protection of Imang Auring Between and family, Alex Ler Paras and family, Gabi and Julie Fabella and family, June Mel and Abigail Ramirez, Edith and Adrian Gonzalez and family, Rose de Mihilio, Norma Manalota and family, Senny Capili and family, Herminia Narcisa and family, Robena Rosita Manyan family, Genoveva Manansala and family, Carmelita Aison and family, Kyle Coro, para king malalagwang kapaldanan dari Helen San Pablo, Lawrence, Richie Pablo, Rima Pablo, Imang Auring Between, Gabriel Fabella Sr., Lourdes Guadamor, Renata M. Panganiban, Maria Antonio, Narciso Reyes, Bosilac, Adela Conese, Mac Alan Quezon, Marie Micaela Go, Hilda Manalo, Rebecca de Guzman, Hope Isabel Pimpin, Lord Limuel Pimpin, Mercy Pimpin, Rodolfo Dizon, Leogarda Dizon, Santiago Bansil, Vernon Victor Yang, Jr., Maria Quiñones, Alegria Logan, Maricon Flor Sanchez, Erning Batak, Aileen and Nestor de Jesus, Lilet Zamora, Lord de la Cruz, Lydia Bagsik. Ganakantala naman ding kaluguran tamong miyangon na biye, lalong-lalo na di Monsignor Felicito Sison, Gregorio Yoyong Henson, Teresita Wilkerson, Aurora Nepomuceno Valdez, Leopoldo Valdez, Dr. P.J. Nepomuceno, Romerico and Patricia Henson, Camerino Timbol, Monsignor Cosme Between, Monsignor Andres Between, Romeo Mariano, Elsa Dizon, Policarpio Between, Jose, Joaquina Between, Antonio Sr. Dizon, Lourdes Dizon, Virginia Narciso, Ricardo Ramirez Sr., Lolita de Jesus, Ofelia Bata Cavencenia, Marian Maisel Wong Gonzalez, Rodrigo Wong Gonzalez II, Alfonso Wong, Emilian Santiago Gonzalez, Francisco and Francisca de Choco, Alfredo Chow, Chua Tang Eng, Yao Bung King, Edward Yao, Santiago Thay, Antonia Reyes, Maximo Chow, Cecilia Raquel Feliciana Simeon, Merlinda Gueco, Abraham Tayag, Jose Sensing Suarez, Sofia Suarez, Reynaldo Reyes, Herminia Reyes, Chito Reyes, Teresita Camaya, Teresita Ponzalan, Fernando Camaya, Felipe Buan Jr., Rosenda Malig, Elvira Dizon, Apong Bising Pinlac, Benjamin Canlas, Adolfo Iding Manaloto Sr., Daisy David, Kit Jerome David, Marianito Adorn, Souls Nearest Gates of Heaven, Manolito Gecko, Nicolasa and Carlito Pineda, Amado Layog Calma, Ku, Kiam, Florentina Valencia, Raimundo and Maxima Fernandez, Gertrudes David, Venancia David, Angelita David, Ricardo Bermudo, Victoria Bermudo, Leocadia Bermudo, Arnold David, Adrian David, Benedicta David, Carlos Dato, Lourdes Macapinlac, Benjamin Mamangon, Juanita Aquino, Leandro Chanco, Escolastica Carbunco, Lourdes Carbunco, Angelo Vittorio de Leon,
Joner Baluyot, Samuel Soriano, Josefina Soriano, Lusing Banal, Filomeno Banal, Felina Banal, Teresita Cordero, Pedro Baula, Yuti Kiano Baula, Jose Panlilio, Lourdes Mangabat, Rodolfo Quiazon, Alberto Aison, Zenaida Aison, Juan Makapinlak, Maria Makapinlak, Berting Makapinlak, Eddie Boy Abadon, Adelmo Abadon, Basilia Abadon, Fausto Abadon, Isagani Kakpal, Luningning Angulo, Clemente Nachor, Ricardo Lloyd Jr., Heriberta Sido, Amado Liquigan, Casimiro Sido, Bernardo Miranda, Pedro Barrion, Josefina Barrion, Felicidad Cordero, Manuel Canas Lozano, Felipe Tan, Primitiva Tan, Angelito Tan, Pablo Espiritu, Lucia Espiritu, Juanita Espiritu, Anita Ocampo, Almario Yalung, Maria Dolorosa Yalung, Salud Tibe, Juan Tibe, Abelardo Malikdem, Flora Dizon, Randy Malikdem, Eliseo Natividad Feliciano, Amado Enyulaida Airo, Fedelino and Annette Rosin Feliciano, Rodolfo Celis, Fortunato Cortez Layug, Elpidio Layug, Macario Cortez, Rufina Masangkay, Maria Yanga, Francisco Yalug, Layug, Lina Yalug, Emerenciano Cortez, Josefina da Costa, Rosito da Costa, Erlinda da Costa, Tess Sophie Ciencia. Pangadita la rin sa Blang Kaladwa, lalo-lalo rin mangailangan king pakalulu ng Ginoo. Ing magmisa tamo po, Reverendo Padre Elmer D. Magat. Bernadette Subiru, que sai era Immaculada Conception, ngananing Birheng Maria kaya. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave
Pagmasusyan tayo po ngeni ing kapigaganakan king Nuan a Birhen Maria ning Lourdes at ing Santo Papa kanita John Paul II dineklarani itingaldo iti antimong aldoda ring masakit World Day of the Sick. Inya panalangin talat gaganakan ding sablang kapatad tamong masakit, ban kanita kalupa na ning damdaman tamo king ebanghelyo pakayapa na laning Ginoo at idawon dat idake ing karelang kasakitan king kasakitan ng Kristo king krus para king ikakayap na ning Santa Iglesia at para king ikakabus ning mabilogayado. King lagyo ning iba, ampo ning anak, ampo ning Espiritu Santo, Amen. ing Ginoo manatiliya kay kayo. At kaya antimo rin. Pasaup tamo king Nuan a Birhen ning Lourdes, ban manyawad pakalulu at kapatawaran king Dios. Ginuyi ka ing ginawa king Lourdes meto nga sentro ning debosyon katoliko kete king yatu. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ginoo ika ing matulang papakit pasibayo ka rin Lourdes king kekang upaya pakalulu at kayapan. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginoo ika ing pepasigla king kasalpantayanan karin Lourdes kapamilataning Birhen Maria. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa mayupayang tutu pakaluluwa na katamu at king pangapatawad daring kasalanan tamu idala na katangan sana king biye alangangga. Amen. Manalangin tamu. O Diyos ning pakalulu, pagmasusyan miyo ing piyesta ng Maria, ingalang bakas kasalanan ay induning Diyos. So pandake sanang managumpe ring kayang panalangin, babo ning makatawming kainan. Itiaduan mi king kapamilatan ng ginuming Kristo ng anak mo, mabibiyat magari kambemo at ning banalay Espiritu, Diyos manggaman kingalangangga. Amen. Pamabasang iba't kilibro ng Propeta Isayas. Akisametong ko kintula ng Jerusalem. Magsaya ko para kaya ikong sablang malugod kaniting syudad na. Makisametong ko ngeniking kayantula ikong sablang menangis para kaya. Ikatulayo impangasaplala na anti imbingot kisalo ng induna. Nga naning Ginoo, yatad ko keka ingalanganggang pangasaplala. Impibandyan ding bansa, magos keka antiing ilog ay kakati. Mangari kakimbingot apasuswan ng induna. Kikilika na at sisesen kimi mong lugod. Nung makananong pamatulan nening meto ngayon do, ing kayang anak, makanyandakang pamatulan karing King Jerusalem. Potang akit mo na ng malyariti, tumula ka. Pasignangan na ka at dinan masanting nga pami kakatawan. Abalo mo kanita, king ako, ing Ginoo, sasaupang kulad detang maminto kanako, dapat papakit ko ako kareng kalaban ko. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ika ing kasasakdalan ng dangal ning kekang lahi. Ika ing kasakdala ng dangal ning kekang lahi. Minuan ka sa o indukong pakamalan, panuanan na kasaning Diyos sa kakatas-katasan, mayigit karing sablang babae ka
ketiking yato. At may puriya naman sa ingginon Diyos, ing miglalang kimbanwat yato. Ika ing kasakdala ng dangal, ning kekang lahi. Im pamagtiwalang pepakit mo, makalingman. King kaisipan da rin tao. Nune, iti paganakanak, kapilanman karela, ingupaya ng Diyos sa ginutam. Ika ing kasakdala ng dangal, ning kekang lahi. In Diyos, ipagkalom na sa kapilanman, ing ika mirangal ka, at miyablasan kareng kalam, anting emo pikabyan, imbyemong sarili, king oras nimba sa tamong, tiyo makalupase. Ika ing kasakdala ng dangal, ning kekang lahi. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Mapalad ka, O Maria, uling kaya mi bayi, ing aldo ning katuliran ni Kristong kekatamong Ginoo. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Ingino manatili kay kayo, At keka antimoren. pamamasaking maya pabalita agpangkang San Marcos. Ligaya keka o Ginoo. Pamagbalik ng Jesus, iba't king Tiro, linabas siya Sidon at tinaglos siya, king dagat-dagata ning Galilea. Dinalan niya king sakop ning Decapolis, delare kayo ing metong ataong maklak at pipi, at inawad da kayo ing itumpak nesa ing gamat na kaniting lalaki. Kelilwaning Jesus ing lalaki karing dakalataw, binilino ring taliri na king balugbog ning pipi, lino rayo at sakane tigkilan adila, kay bat tinalangaya banwa i Jesus, mengis na wayang malalam at sinabi na king tao, Ephata, nga nawari, mibuklat kayo. Kanita mo rin ing tao may karamdamyo, mila ko ing pangapipina at may kapagsalitayang malino. Inutos ng Jesus karing tao, ing era panyabyan iti kaninuman, dapot nung kapilano binawal, kanita lalong pemalita. May nga pamulala lang yamunano at ngarang sinabi, makapagmulala ing sablang daraptano, makaramdam no ring maklak, at makapanyabi no ring pipi. Ing mayap ng balita, ning kakatang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Good morning po kay kayungan. Importantiya ing pamagsalita at pamakiramdam para makapag-communicate tamo. Nung masakit para king metong taong pipi at maklak, ing makipag-communicate, mas masakit karing makaramdam at makapagsalita, ing makapag-communicate king metong taong pipi at maklak.
unless biasa tamong sign language, itang paralan da ring speech and hearing challenged, tamong kapatad, anya ning Domingong alas 9 ning abak, itang kekatang misa, atin yang sign language bangkanita, makasimbala naman at aintinsyanda, retang pipi at maklak, ing malilyari o masasabi king misa. At itang maestra o maestro agagawa kanita, makayaliwalang camera at suketang inset ning kakatamong screen, they are experts in sign language. Pero itamong ordinaryong Kristiyano, eta naman mo eksperto keng sign language. Anya anang kasakit, makipag-communicate, makisabi, anya pin siguro ing ginutamong Jesus, migadwang isip, anyang ilapit de kayo ing metong alalaking maklak at pipi, inulo ni, at itang kayang sinabi nga na, Ephata, may buklat kayo. Importante ini physically, kareng taong maklak at pipi, ban makapagsalita at makaramdam lang pasibayo. Pero ini importante naman kaya katamu na physically, eta naman mo maklak, at eta naman mo pipi, makapagsalita tamo at makaramdam masalese. Pero command ya pamurin kaya katamu, Ephata, mibuklat kayo, be opened. It is not a question, it is not a request, it is a command. Mibuklat kayo, be open. Kailangan tang maging makabuklat, mabiyasang makiramdam. Uling ating taong tutupin alalang diferensya balugbog, pero elabiyasang makiramdam. Eko buring kasabi, retang taong magsalita ko pa, sasabat na la. Lalo na po tang ating mangumpisal. Ing pari makiramdam yo, mas kinanupang buri mong sabyan kayo. Pero ustong may gumpisaning migsalita, ing pari, makiramdam ka. Detang ebyasang makiramdam, ilapin detang pakiramdaman damo ing sarili da. Dinanda ko pong alimbawa. Ating may ngumpisal ka na, kung nga na, among itapusiping kumbali. Manugse ang basura, kening ka na pong bakod, kening ka pong bakuran. Pekiramdaman ke, kay ba't kitang ko kayo, kay ba ning kasalanan, ning siping mong bali, retang kasalanan mo nanula. Itapusiping kumbali, ano na naman, saguli. Ete pisasabyan itasiping mong bali, iko ing pisabyan to. O iti itang biyasang makiramdam. Istong kabiyasang makiramdam, ka naman biyasang magsalita. Automatic ya po ito. Mapalyaring darandaman mo kayong balugbog, pero yung puso makasaraya. Anya itang command ni nga pong Ginoo, be open. Mibuklat kayo. Ing taong makabuklat,
yapin itang biyasang makiramdam ketang sasabyana ning kasabi na. Pota atin yung buring sabyan keka, emo pabalu. Anya makiramdam ka, bangkanita, abalo mo. Nenpong manalangin tamo, 5% siya mo itang pamagsalita. 5%. 95% pamakiramdam. Nano ing mensahe na keka ning apong Ginoo. Nung 95% siya itang kekang pamagsalita, mababoya po ing panalangin. Pero nung 5% alos nakamagsalita, potang mga di ka ing apong Ginoo yang papagsalitan mo, malalam na ka prayer life. Ya piniteng akakwata mo king katahimikan. Dakalang tao ngeni tatakot la king tahimik. Tatakot tamo buri ing tahimik. Dinanda ko pong halimbawa na naman. Kagising yung inengabak na yung gagawan nyo. Kagising yun inengabak. Nung check me ing kekang cellphone, kabyasang manahimik. Dakalataw ngeni, kagising da, cellphone nala. Kagising da, Facebook nala. Lawenda ning kaditang messenger, nung atilang messages. Nung yung kapanintunan mo, makadepende ka rin, sige. Pero para kaya katamong ordinaryong talasal pantaya, kagising mo na yung abak, angadi ka pa. Mangrus ka pa. Pakisabyan me pa yung apong Ginoo. Oy taing biyasang magsalita, uling biyasa yung makiramdam. Anya nga na ni apong Ginoo, efata. Potang makabuklat kabalugbog king apong Ginoo, maging makabuklat ka naman nasubok king pamamalita at pamipahayag king kayang mayap a balita ning kaligtasan para king iyatu. Talakad tamo po ngeni at isundo tamong adwan ing pamamilatana ning Birhen Maria para karing kekatang panalangin, lalo na para karing kekatamong kapatad ama sakit. Ing kekatang pakibat, Ginoo, kapamilatanang Mariang Indumo, pakiramdaman mo ring kekeng panalangin. Ginoo, kapamilatan ng Mariang Indumo, pakiramdaman mo ring kekeng panalangin. Igpaning sablang pakalulu, pasalamatan daka kimpamamya mo kang Maria, bilang kekeng Indu at uliran, papagbanan mo kesana kapamilatana, manalangin taking Ginoo. Ginoo, kapamilatan ng Mariang Indumo, pakiramdaman mo ring kekeng panalangin. Kapamilatan ng grasya mo, pekisabi ng Maria king anak mo, inso pano reng mangailangan. Karin Lourdes, iti daraptan mo. Antimurin, sopan mo saring sablang tapat keka, manalangin taking Ginoo. Ginoo, kapamilatan ng Mariang Indumo, pakiramdaman mo ring kekeng panalangin. Kapamilatan ng upaya mo, lilungan nening Espiritu Santo i Maria, at kigline imeto nga pungol a lalaki. Kapamilatan na ipagkulumusana kaya kami, rimbungan ng Espiritu Santo, manalangin taking Ginoo. Ginoo, kapamilatan ng Mariang Indumo, pakiramdaman mo ring kekeng panalangin. Ginong Diyos, binigyan mo kang Maria, intetagan, talakad lalam ng krus, at kitman mentula kimpaman yugli ng mebe ning anak mo. Kapamilatan ng sopan mo kesanak kareng kekeng kalig-kaligan,
at patatagan mo ing kekeng kapanaligan. Manalangin taking Ginoo. Ginoo, kapamilatan ng Mariang Indumo, pakiramdaman mo ring kekeng panalangin. Ngini adon tamoy sarilitang kapagnasan. O Diyos, kapamilatan ng Maria, bibili mila arapan mo ring kekeng kayadwanan. Pagkalub mo sa pureti, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Kami ng kabilyan, dingke kaming daralanan, ing bukod mong kapagnasan, kekalasan ang tanggapan, tinapening katawan mo, alak ning mabiedaya mo, ainaning kekang balayan, aing ikamo Ginoo, ing paligayan, aing ikamo Ginoo, ing paligayan. Sablaming ang pipagalan, dingke kaming ang kabiyayan, ing bukod mong paninasan, kekalasan ang katulan, tinapening katawan mo, alak ning mabiedaya mo, ainaning kekang balayan, aing ikamo Ginoo, ing paligayan, aing ikamo Ginoo, ing paligayan. Ainaning kekang balayan, aing ikamo Ginoo, ing paligayan, aing ikamo Ginoo, ing paligayan. Manalangin kayo kapatad, bandeting kekatamong daon, matanggap larapaning Diyos, ipang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ginuiting daon karinggamat mo, king ikapuri at kaligay ni kayang lagyo, king kakatam kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang ing pangabayit ng Kristong kekanganak, lalo ng pepay timtimaning lugod ning indong birhen keka, at lalong pepalabong king kayang kabanalan. Babo ning kekeng kainan, pagkalub mo sa kami ing tetagan ning pangatao ng Kristo, ikabus na kesa na karing sablaming kasalanan, at gawa nung karapat dapat deting kekaming ayin. Uling iyo ing ginumi, manggaman king alangangga. Amen. Ing ginumanatili ake kayo. At keka ang temore, Iyat na ilading pusuyo. makayat na no king Ginoo, Pasalamatan tayong ginawa Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa
Diyos kingalanganggat lubos mayupaya, at puryanda ko, poluring kekang kalam, kabang pibubulayan milo, ring misteryo ning Birhen Maria. King pamagmasusimi, king nuana Birhen, antimong Birhen ning Lourdes, makapasubali ming tula, ing ikablas miyo, ing delit ng kapasalamatan, emo nanong kapagmulalan, ing depatan mo king mabilugayato, ding sablang likas lahi, tikman ding degulaning kekang lugod, inyang belik dan me i Maria, ing mapakumbaba mong talasuyo, inangat ming maging indu ng Kristo a kekang anak at ginumi, ing tagapagligtas ning meto ketawan. Kapamilatana ring anghel karin banwa, yayampang ding karelang panalangin ning pamanyamba, kabang magsayalat pupuri arapan mo, makyabe ke karela, kabang ngaming magkanta. Banal, banal, banal ka, Ginoo, mipnuya ing banwa, mipnuya ing yato, king kekang likaya. Osana, Osana, king kakatas katasan. Osana, Osana, king kakatas katasan. Lord, daratang, king lagining Ginoon wanya. Lord, daratang, king lagining Ginoon wanya. Osana, Osana, king kakatas katasan. Osana, Osana, king kakatas katasan. Tunay kapin banal oy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi pabanalan mo, sana reteng ayin, King Espiritu mo, ban para ke kami malyari lang katawan at daya ning Ginoong Kristo. Bayo yami daon kusang lugking pamaylas at kamatayan, kinuwane, ing tinape at pepasalamat siya keka. Pirasune at binyene ka rin kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti, ikong anat ka na niya, iting ka na akong katawan, amidawon para kay kayo. Makanyan mo naman, kay ba't ni nga punan kinuwaning kalis, pasibayang pepasalamat keka. Binyene iti karing kayang disipulo at ngana, tanggapan niya iti ikongan at minum ko kaniti. Iti yung kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at alanganggang tipan, ami bubu para ke kayo at para karing sablang tao, banketa, mi patawaran laring kasalanan. Daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ng kasalpantayanan, Ing kamatayan mo, nilupit mo, ing kamatayan ni, king pangsubli mo mebye, sibli mo ingeni, Ginong Jesus datang ka, Ginong Jesus, datang ka, maligaya. Inyang eni gaganakan mi oy pa ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo.
Darawon mi keka iting tinape ning biye ating kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo keka. Mapakumba maming pagamuwa mo. Ikamingan sanang misulusulo king katawan at dayang Kristo. Tipuna na kami anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato. Ban miganap king lugod, kambe ng Francisco, ing kaya kaming Papa. Di Florentino at Pasiano, kaya kaming Obispo. Inulas ko ing kaya kaming Kura Paroko. Mark Christopher, Marvin, at ding sablang pari. Ganakan mula naman, ding kapatad ming pepaynawan at manenayang subling miye, at ding sablang meya ngunabye. Tanggapan mo sana, king maligaya mong harapan. Pakaluluan mo kengan, lalong-lalo na rin kapatad ming masakit, idawon da sana at idake ing karelang panamdaman, king kasakita ng Kristo, para king kaligtasan ning mabilo gayato, at ning Santa Iglesia. Ganakan mo kami at idawon mo kami, king alangang ganggamat ning ipa, karin banwa. Ban kambe ng Maria, ing Birhenin duning Diyos, kambe ng San Jose, ing kayang esposo, kambe ring apostol at ding sablang santo, at inupad king malmong kaburian king kekabaning panawon, puriyan dakat paligayan, kapamilatanang Yesu Kristong kekanganak. King kapamilatanang Kristo, kambena at kaya, ibang mayupayang tutukagum ning banal ay Espiritu, pupuriyan dakat parangalan, manggaman, kingalanganga. Amen, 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 amen. Ing Ginong Jesus, tiro nakatamong maus, iba, king Diyos, inya nga tamong masikanlub manalangin. Ipami at Yona, misambal yaing lagyo mo. Datangin kayarian mo, di pamintuan ilog mo, keti sulip antibanwa, mi pamintuan ilog mo, ing kakanan ni King Aldo, ibiyem ke kami, King Aldo ngeni, ampun ipatawad mo ke kami, ing salami ke ka, anting pamamatawad ni, karing mi kasala ke kami, mga emuke paisawul king tukso, nunay kabusking marok. Ikabus mo kami o ginuking sablang marok, malugod mong ipagkalub ing kapayapan king panahon mi, ban king kasaupaning kekang pakalulu, parati king mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, lalong-lalo na king nanumang sakit, kabang manenaya kami, kambening maligayang kapanaligan king panyatang ng Hesu Kristong ke kaming talapangabos. Uling kekahing kaharian at Ating kayupayanan, ing ligaya manggaman, king alang hangga,
Hesu Kristo asinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ko ke kayo, ing kapayapan ko babye ko ke kayo. Emo sa babalikdan, ding kaya kaming kasalanan, nanelawen mo, ing kasalpantayanan ing kekang iglesia. Pamayapan me, ampon bilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibye at magari manggaman, kingalangang ka. Amen. Ing kapayapan ing ginuta mo, manatiling parati, kaya kayungan. At keka antimurin. Bakit tangin ni misasan metong tamo king kapayapan? Kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos sa milalako, king kasalanan ning pakaluluan mo kami. Agnus Dei qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem, dona nobis pacem, dona nobis pacem. Nyo'y kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, mapaladlangan ding mayaws king apuna ning kordero. Ginoo, ek matampang tanggap keka, dapat ikas mingaman mo, kumayap na ako. Ing katawa ng Kristo. Amen. Paganaka po para king organisadong pamakinabang, ing pari o EMDC lumapit kaya kayo, inya manatili kayo po karing pwesto iyo, para karetang makasadyang tanggap king banala pamakinabang, manatili kayong makatalakad at iatsyat laring palad o gamat, para karetang itanggap, malyari tapong luklok o siklod king panalangin. Ala na pong magsalita, kabang makinabang. Salamat po. Dapat ning espiritual apamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, king atyuka, king kabanal-banalan, as sakramento. Kaluguran da kang maygit, king sablang bage, at pagnasan ko, ing tanggapan da ka. Dapat pauli na ning pinandit, era ka atanggap, king sakramento. Umeka mo namang espiritual kening puso ko. Kakaulanda kang balamuwari at syuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan ing sarili ko keka. Emo sana'y paintulot kapilanman, ing mikawani ko keka. Amen. Nuan ka
bayaning Israel, Maria. Manalangin tamo. Oyib paming malugod, ipagkalub mo sana ring sakramento ning alanganggang kaligtasan ke kami. Parangalan miya sana, ingin duning ke kang anak, at makapagsaya keng labis-labis, king ke kang grasya, at apagtamasan mi, ingalang toknang mong kasaupan, itinganaduan mi kapamilatanang Kristong ginumi. Amen. Ing ginumanatili kay kayo. At kaya ka antimoren. Idukuyo ring buntok yu at tanggapan ing bendisyoning apong ginu. Bendisyonan mula ginuring ka na akong kapatad a sinimbangeni, lalong-lalo na ding masakit, ding atsyuking ospital, karing-karelang pibale-bale. Pakayapan mo sana nung makananong king metong mong amano, pakayapan me ing pipi ampon maklak. Gawan mo ke sanang matenakan makiramdam king ke kang amano. Ban deti arapat mila king ke kaming aldoldo pamibiyabye. Bendisyonan mo la ring mag-birthday, ding mag-anniversary, pagkaluban mo sanang dakalpang banwa at masaya. Pa mag-birthday at anniversary kaya beding karelang kaluguran. Tingnan doon mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Bendisyonan na kayong aning Diyos at din kaya kayong pamilya, ing Iba at ing Anak at ing Espiritu Santo. Amen. Mi daune ing misaw metana king kapayapan. Salamat king Diyos. Para po panitilan tamo yung gustong laut king bawat metong at metong. Pakisabi mi pong manalilili tamo karing pwesto at panayin tala ring asherets. Ituruda po kaya katamo yung gustong dalanan palwal king kaya katampi samban. Pag anak kami po na yatala kakalingon babaldog deng forms king kauna makakabit lela daring paswol. Dakal pong salamat. Salamat Maria, dakala salamat, king sablang sawok, ngeni at king milabas. Salamat, salamat eka o Indu, king biet kamatayan, ikang santo